Mejuah-juah warga GBKP i japa pe kam ringan. Sendah jumpa ka kita i bas diskusinta ras pendeta tugas khusus GBKP bidang pekabaren Injil. Ope si benaken, mari kekelengen Tuhan, sipuji lebe Tuhan, rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 68, Dahindu si Mbelin Tuhan. Dahindu si mbelin Tuhan, kerajang kami pe. Man Kam si mada kerajan, la masap lalap pe. Tapi na bagi page me gelah ersuli turah pe, e mate Kam benih lebe, bage pe kami kerina nge nggit mate pe. La turah page nge. Mari ras kita ertoto. Bapa si Mada Kuasa, bujur Tuhan, bas kesempaten enda kami jumpa ras kekelengenNdu Pendeta Insan Sinurat, si nuati kami tik nari, e me ngerana-ngerana kerna kai-kai saja program i bas unit pekabaren Injil GBKP gelah alu bage Bapa banci pe iangkai perpulungen kami se-GBKP i japa pe ia ringan. Pasu-pasuNdu perjumpan kami enda Bapa, i bas Jesus kami enggo ertoto. Amin. Jadi kekelengen Tuhan, sada keriahen ukur kal jumpa kita ras pendetanta, mungkin kam enggo rusur megisa. Pendeta enda gelarna Pendeta Insan Sinurat, tapi banci lenga ka deba nandaisa. Jadi sekali enda si ban percakapen gelah lebih dalam itandaindu ise pendeta enda, ras tentu kai-kai saja program i bas unit PI Moderamen. Si pemena lebe, Pendeta, mungkin terem denga lenga meteh uga sejarahna. Ya. Maka banci kam jadi pendeta. Ya. Petandaken lebe dirindu, maka uga dalinna kam itangkap Tuhan Jesus, maka enggo jadi perberita si meriah, banci pesehndu man, ya, perpulungenta GBKP. Bujur Pendeta. Ya, mejuah-juah perpulungen ni Tuhan, i ja pe kita ringan. Petandaken gelarku Pendeta Insan Sinurat. Genduari sebagai ketua unit pekabaren Injil GBKP. Oh, berarti la pendeta tugas khusus saja ya, tapi ketua unit, lit timna me? Lit timna, oke, ya, sebagai ketua unit. Jadi kekelengen ni Tuhan, sope kita bengket kari ku bas kerna penginjilen, nina pendeta ndai, cerita kentisik, memang bage? Weh, karena lah, gua kin merenda lebe, tangtangna kam itangkap Dibata enda kin. Uwe, situhuna bagenda pendeta. Adi aku secara pribadi kitik-kitik nari, la lit pernah terpikir sitik pe guna jadi pendeta. Kam, artina jadi Kristen enda gua kin kira-kira, enggo keluarga ntah? Keluarga pe labo ka tutus. Oh, bage me. Jadi, ya, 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 ya. Buktina, aku ngawanken enggo kenca tamat SMA. Enggo kenca nandangi sekolah pendeta bang ngawanken. Weh, weh, weh. Makana berarti labo ianggap penting bas keluarga ma. Keluarga pe labo bas kalangan si tutus nari. Weh, weh. Nande ras bapa selama ini terikat kuasa gelap. Bage pe terikat bas kuasa, iya, iya, perjudin. Oh, iya. Duana. Jadi labo tutus babana ku bas perpulungen, makana ngawanken pe kami nandangi masuk sekolah pendeta maka ngawanken. Oh, berarti Pe ngawanken bagi sedekah, di tengah nai ngawan kilat, la erlajar. Aku la erlajar. Oh, la erlajar. Persyaratan me. Uwe. Harus, uwe, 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 uwe. Lang biasanya dia kuta setahun. Uwe. Oh, 2 tahun, uwe. Di tengah sange nai dah kam, sanga kami dah kam lenga bagenda jadi sepinna. Uwe, uwe, uwe. Artina, ya, ikut kam rombongan senda nih, ikut rombongan e bage. Jadi aku lit telu kali tes sekolah pendeta maka masuk. Oh, bage ngeri. Kita kan la meteh kerna kata Dibata. Uwe, uwe, uwe. Labo kam pernah aktif sekolah minggu ri, Permata ri. Uwe. Adi SMA hampir jarang pi ku gereja. Iya, oke. Iya. Jadi, awalna nari kin memang la boleh pernah terpikir melayani Tuhan. Bage. Iya, iya. Tapi titik balikna, sangana SMA, aku tading sanga Komplek Merga Selima. Berarti kam Kabanjahe enda kam SMA, Ri? Ue. Kita SMA Kabanjahe. Jadi titik balikna nai tahun 2007. 2007, ya. 2007 akhir, kita tading Komplek Merga Selima, kita tading rumah kakak. Jadi dahin i bas mulih sekolah kenca, erbabi. Oh, nampati si mada rumah. Ue, je tading, jadi dahin erbabi. Jadi kuinget andai, erkiteken melaun sa mulih erpolli, ue, i Komplek Merga Selima, babi da kam jam-jam 5 selawenna da kam enggo min man. Enggo min man, lang merawa ia me. I gejek ia, apalagi jarah-jarah ne. Bagi kita kam du, anak perane. Murah melihe. Murah melihe. Jadi, kuinget paksa si ndai, makana enggo hampir lewat jam 6, e pe lenga seh korang babi. Ia enggo melihe kerina. Melihe. Babi sanga paksa si e si man peliharaan lit 20. Lima sada karang, lit empat karang. Empat karang, are. E maka telu karang ndai kubere man. Karang si empat kenda enggo kosong. Kiam. Enggo kosong, enggo ndarat kerinana. Pas jarah-jarahna 40, 50 bage. Iya, iya, iya. E makana enggo hampir jam-jam setengah 7 lah ku jam 7, kukataken man kakakna. Jadi, bene kak babita kak ningku. Ih, piga sada karangna. Maka bere kakak ndai lampu. Ngukop gelap e me. Ue, lampu berena darami ni. Kudarami lanai. Dat. Dat. Nah, jadi jah ndai, ih, kualah e, enggo latih lah ukur kiteken lima babi kap ndu. Biar kang kita ditading ka itu rumah kalak me bage, tading membiar kang kita. Jadi, kualah ateku. Jadi jah ndai, tahun 2007, lenga bo lit pernah, lenga bo lit jelas kutandai Dibata. Aminna gia sesekali ku gereja, sanga sekolah minggu gereja bage. Lenga bo lit hubungenndu si dekat me. Lang, la jelas. Tandai Dibata e lenga lit. Ya, makana jah ndai me tahun 2007 pas bas depan-depan pelangkah babi e. Karang babi sangana kam lenga beton. Weh, kayu lah. Kayu denga bage. Pas ertoto aku je. Oh, ban lanai kak tehndu nari jalan keluar e me. Uwe. Maka seh ukurndu ertoto. Uwe. Jadi, 2007, kudari 2025, piga tahun kowe? Ya, aku matematika pe gak merendah sekolah lo kau. Gua hampir Berarti sekitar 10. 10 tahun lo. Toto kursi dai kuing asa gundari to. Isina. Uwe. 10 tahun. Titik balikna kam. Titik balik e. Jumpa ras Tuhan. Uwe, bagi Paulus sudah kam ingetna gua sange jumpa. Uwe, perdalanenna ku Damaskus. Damaskus. Uwe, uwe. Bage toto kuhana ngasa gundari kuinget. Bage aja toto kuhandai. O Tuhan, pengulih babi kami ndai. O Tuhan, pengulih babi kami ndai. Bage terus. Olo ka lit si ngajari si ertoto. Musa gak harus iteh. Ema kuinget kal petikenna, "O Tuhan, pengulih babi kami ndai." Ema kuinget asa gundari. Jadi gua akhirna babi ndai. Pas aku ertoto ada aku begi sora. Op, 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 nih. Murah gia. Op, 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 nih, nih. Ih, murah Tuhan teku. Oh, lo ngadu ertoto pe. Pas ertoto e. Makana kubegi sora, kerbak, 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 nina lima kali. Ih, kai kin ndai teku, kubuka mataku, enggo incum babi ndai lebeku e. Ia dagam. Kayu denga. Op, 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 nina. Ih, kukira. Sada, dua, telu, empat, lima. Mulih kerina. Ih, teku. Kubuat nakanna, kubere. Sang kubere ia manah ndai, jah ndai me aku ngandung pertama erdibata. Oh, je, oh, sadarindu kuasa Dibata bekerja me. Uwe, la kuteh kuasa sanana jah ndai. Tapi ngandung terus, ih, kuah maka ngandung aku e teku. Ih, kubere. Mungkin babi ahna lo tanda perasaanku. Memang babi lo kak perasaan nami kak nukil. Maksudku, kecak kami je, lo tak kena gua perasaanku, babi ahna. Ih, saja kubere ahna iman, ngandung bage. Dungna kukur-ukuri jah ndai, titik balikna kehidupenku, Pendeta, kepeken kuamini nge segundari malaikat ngangkat babi ah ndai. Iya, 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 iya. Enggo melket kak nunggu arah-arah kotor nah kak nunggu ngangkatne. Oh, tak kuja-kuja ndai enggo lawes ma bage. Limana masuk. Oh. Lang baca 3 jam masuk. Enggo melket kerinane. Oh, iya. Cara masukna pe kok enggo meserang anda, sulit gua masukna di. Oh, lah, meganjang kan. Meganjang arah belakangnya pe kap ndu tarik nge. Melket babi ah enggo. Oh, kubasi kerina di. Ue, makana adi babi pe angkatndu, meherga kapndu, berarti aku meherga kap i lebendu, Tuhan. Ue, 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 ue. Ya, makana aku yakin malaikat ndai nge ngangkat babi ah ndai. Jadi adi babi pe angkatndu, Tuhan, aku pe kap i, meherga kap aku enda, perhatikenndu kap aku. Singkat cerita, mulih ku kuta. Mulih ku kuta, tahun 2007 tes. Kam erjela ngawan? Lenga. Oh, iya, iya. 2007 mulih ku kuta, sura-sura aku atletik. Jadi aku sange mulih ku kuta, e maka tes ku Unimed, PJKR. Weh, weh, weh. Tes keolahragaan, la dat tes ku Unimed. Oh, sempat engka eme? Ue, la bo lit pikiren pernah. Enggo pe lit pengalaman ndai. Lenga bo lit sura-sura. Lenga bo lit. Pelayan Tuhan, ma. Ue, e makana mulih ku kuta, tading kuta. Erjuma bage pe, kenek jong sange aku. Kenek jong kuta. Mulai je tading kuta, kuinget usur cerita ndai. Oh, ndai lalap terkesan me. Terkesan lalap. Je maka mulai enggo idilo teman pe ku Permata, enggo ikut aku. Semangat me. Kuturiken usur ndai. Dung kuturiken usur ndai, enggo meriah kok ngerana kata Dibata. Iya, iya, iya. Makana, ih, tertarik aku dungna enggo ngawan. Dung ngawan, mis guru KKR sange ntisik. Oh, sempat kam guru KKR. Ue, perban enggo dah kalak tutus bage, mis ka, ntisik ka jadi pengurus Permata. Tapi mis ka kuci, ih, nggo lit sura-sura mis melayani. Oh, tapi pemeteh lenga lit. Iya, iya, iya. E makana tes Moderamen pe lenga lulus, tes ku kampus pe la lulus, e maka kupak sada tahun, Pendeta. Oh, sempat kam pak? Oh, la lulus. Oh, enda pitu kali nari pe tes la lulus ateku. Erkiteken la lit pemeteh. Jadi pak enda, teman-teman, pendidikan agama Kristen ya. Disabda lit dua, sada teologi, sada pak. Oke. Pendidikan agama Kristen. Jadi enda kisah kami tangkap Dibata, memang dalam tanda kutip, memang. Ue, arah peristiwa ndai nge tolak balikna. Lit kerinduan melayani erkiteken merga kap aku i lebe-lebe Tuhan. Selama ini la kueteh aku merga. Wah, wah. Selama ini la kueteh kuakap, la lit nanamna kuakap, la kueteh Dibata. Iya, iya, enda enggo gejap dulu. Dunge, dung erlajar, dung sekolah, studi, maka tentuna enggo ertangkasna. Berarti enda ka nge menginspirasi kam maka lit ketertarikenndu ku bas pekabaren Injil enda, ri? Ue, pekabaren Injil enda, enda sada kuga gelarna, mulai tahun 2012, Pendeta. Weh, sebenarnya Pendeta enda ope ipercayaken Moderamen pe bas PI enggo ketertarikenndu tuduhkenndu ma bage kin? Iya, dalam hal pekabaren Injil. Lebih-lebih tahun 2012. Oh, 2012 kam enggo tangkuhken e? Lang, sangana studi. Studi denga? Ue, pernah ertoto, Pendeta. Ertoto, enggo detasar aku sanga Sidodadi. Detasar sebagai sekaligus mahasiswa, sekaligus melayani. Weh, kita biasa kap disabda bage me kin. Ue. Nah. Tanda ertoto, makana laweslah, beritakenlah kerna Berita Si Meriah ku kerina bangsa. Oh, si terkesan bandu, Ue. Nats Alkitab si e me. Ue. Erberita ku kerina bangsa. Bas toto, kuinget denga nai tahun 2012. Arah si e dungna setiap kegiatan pekabaran Injil sebagai suatu panggilan ras keriahen. Ras kemalemen ate erkiteken kai si kualami, uga kugejapken uga suatu perubahan pola pikir, pemahaman melihat hidup, bage pe ngergai nggeluh. Erbansa sada hal si berharga si harus kuberitaken, makana i bas kita ngaloken Yesus, lit sada perubahan si luar biasa i bas cara kita natap nggeluh enda. Jadi, lanai pengalamenndu melayani ope tetapken Moderamen sebagai pendeta tugas khusus, kira-kira piga runggun enggo dalan itu, Pendeta? Si pertama detaser. Oh, detaser piga tahun kam? Oh, sope sekolah pendeta detaser 3 tahun. Sanga mahasiswa. Oh, sanga mahasiswa pe enggo kam detaser? Gelarna detaser klasis. Oh, iya, iya, iya. Lit marenda bage me. Sangana Pendeta Fajar Alam, ketua klasis. Oh, mahasiswa rekrutna jadi detaser. Ue. 3 tahun i Sidodadi. Dung e tamat kuliah, e makana pindah detaser Moderamen. Oh, sempat kam detaser i Sekali. Iya, iya. I Lampung Barat. Oh, kam pernah seh ku Lampung? Lampung. Perpulungen Sikincau gundari. Baca kan si pesan salam man perpulungen Sikincau. Man perpulungen Sikincau runggun Bandar Lampung. Maingat nge angka baru marenda tah kertang ngam sangenda gundari ngumpur. Jangan kertang denga. Dung jenari, e makana aloken jadi vikariat i GBKP runggun Tiga Sabah. Tiga Sabah, klasis, Klasis Binjai Langkat. Binjai Langkat me, enggo, ya. 2 tahun ka je, juah-juah perpulungen runggun Tiga Sabah. Tiga Sabah. Aku Natal umum sekalian ndai ku Tiga Sabah. Me dah nunggu perpulungenta. Luar biasa, jah. Iya. Nai lit jah lima perpulungenna. Oh, bajemna. Ue, gundari enggo dua runggun, ras Tanjung Gunung. Sami sada runggun kerina. Saja lit andai terjemahken aku ya, Tiga Sabah jadi Pekan Sawah. Oh, ue, bas pemerintahan enggo Pekan Sawah. Tapi runggun tetap nge Tiga Sabah. Tiga Sabah me, oh. Oh, ue. Enca dung jenari, e makana dung tangkuhken i Pasar Pitu. Oh, kam tangkuhken Pasar Pitu, ri? Ue, 2018. Klasis Kuta Jurung. Oh, Medan Kuta Jurung. Ue. Iya, iya, iya. 2018. E makana tempatken ku GBKP Sada Perarih, ku Rubakti. E balikan ku Tiga Sabah nda ku Pekan Sawah ena. Ku Rubakti ku Sada Perarih. Sada Perarih gelarna me. Berarti tempat pelayanan du si pemenang. Pertama, ue, GBKP Sada Perarih, juah-juah. Iya, si salam mungkin Klasis Berastagi. Hatena, ue. Juah-juah. Sanga jah kam gereja ibangun ari? Ue, puji Tuhan. Ue. Ras-ras perpulungen kerina. 5 tahun kam ku Rubakti, pindah ku? E maka kita pindah ku GBKP Runggun Korpri, Perumahan Korpri. Perumahan Korpri. Juah-juah Perumahan Korpri. Ue, Perumahan Korpri. Aku jarang ka ku ja. Jadi Perumahan Korpri piga tahun kam? Jalan 2 tahun. 2 tahun kam mau pe tarik Moderamen ari? Dung 2 tahun, e makana ku unit pekabaran Injil. Gundari melala penungkunen, mungkin tah bas perpulungenta. Pekabaran Injil enda kai-kai saja kin situhuna dahin pelayanenna, Pendeta? Iya. Jadi, i bas pekabaran Injil enda, hal unit pekabaran Injil Moderamen GBKP, hal si paling penting idahiken kami, kata memperlengkapi. Memperlengkapi, ri? Iwe. Maksudna memperlengkapi pelayanan si enggo lit. Uwe, memperlengkapi adi bas Moderamen da kam lit unit. Uwe, uwe, uwe. Adi bas klasis lit tim, tim PI. Oh, tim PI klasis me. Oh, adi runggun gelarna seksi PI. Tugasndu memperlengkapi si enda kerina. Memperlengkapi tim PI klasis. Oh. Babaina ka kerinana seksi PI bas runggun. Iperlengkapi ia banci secara individual, secara kelompok. Banci ka ia penginjilan pribadi atau penginjilan kelompok. Oh, berarti dikune lit runggun semangat ia er-PI tapi la tehna kai man bahanen, berarti banci kap. Oh. Kontakna kam unit PI Moderamen eri. Uwe, tugas kami e mekap memperlengkapi si e. Oh, soalnya piga-piga runggun e ersura-sura ia. Uwe. La tehna kai man bahanen. Enggo cocok. Jadi kai si man perlengkapen e kari mege? Iya, iya. Kayak saja kira-kira. Topikna, enggo lit buku pekabaran Injil. Oh, enggo lit ari. Enda, iya. Enda banci dat perpulungenta. Enda banci sidat i bas Abdi Karya. Oh, sakai regana pada? Toko buku Abdi Karya. Regana enda la merga. Murah. Banci keri langsung aja cek. Uwe, maka 20.000 kap menca. Tulis dari. Uwe. Tapi enda lang. 20.000 kap menca pe. Sekitar 20.000. Uwe. Entah lit kari kita sura-sura. Tapi enggo lengkap ya dari isina. Isina e mekap teologia pekabaran Injilna pe enggo je. Teologiana pe enggo je. Palasna nari enggo mulai. Ue, nca pe idan konvensi GBKP, uga menurut GBKP RPI enda. Ue, ue, ue. Secara konfesita, e pe enggo lit. Nca kuga karakter tim pekabar Injil. Ena penting, karakterna me. Karakterna. Gelah ula kari terpisah kai ras pelayanan runggun gereja me kap ndo. Ue. Karakterna pe lit, nca kuga manajemenna PI. Oh, secara klasis, secara runggun, e pe enggo lit jenda. Oh, gelah ula masing-masing ma. Ue. Makana si sikapna min, tim PI klasis. Ue, tingkat klasis. E ndilo seksi PI bas runggun-runggun. Oh iya kan, koordinir sewilayah. Ue. E makana iperlengkapi me kerinana, dungna melihat wilayah PI ta uga konteksna. Berarti adina lit sura-sura tim PI klasis, pembekalan, banci ka ia koordinasi ras kam si bas pusat ya, memang gitu. Banci. Kira-kira apakah berupa pelatihan? Banci. Entah ceramah, seminar, apa bagaimana? Ue. Jadi si catat teman-teman ya, apai kam runggun gereja si menyimak percakapen enda, ntah lit sura-surandu arah klasis banci si hubungi PI Mutraman. Tambahna sitik nari gelah enggo lengkap, Pendeta. Metode PI, e pe penting. Oh, metode me, gelah ula la siangkan ma. Oh, metodena pe, lit kang genduari da kam, jemaat digital nina. Ego ka kira-kira. Jemaat digital enda kam si ia menggunakan smartphone. Arah je ia er-PI? Arah e pe banci genduari. Uga kita er-PI arah media sosial enda. Jadi labo perubatenta terus itamaken jenda ma. Adi er-PI e, la banci rubat. Udah pada kam rubat ia ras temanna serayan Tuhan tamana je. Anda anggo ena enggo penghambat PI gelarna. Oh, penghambat PI. Penghambat nge dah labo mengembangkan Injil, ma. Tambahanna ka, Pendeta? Bas kita unit PI, lit gelarna PI ke dalam, PI keluar. Ah, coba terangken dulu ena kira-kira. PI ke dalam enda, enda untuk perpulungenta GBKP. Internal. Lit denga ka si monce. Woi, bas lokal, bas kita me. Bas kita GBKP, lenga ka, lenga ka paguh PI, lenga angkaina kai situhuna Injil. Iya. Janah, adi labo iangkai kerna Injil, labo ka nggeluh bas Injil. Iya, iya, iya. Enda penting. Palasna lebih harus paguh. Ue, enda untuk, makana kita pe memperlengkapi, lit tahun enda kali enam klasis kunjungi. Oh, 2026. Ue, enam klasis kunjungi, gelarna kai? Gelarna PI internal, menguatkan, meneguhkan, menyemangati PI bas klasis-klasis bahkan ku runggun-runggun. Berarti seh keri periodendu serser engkak keri kerina klasis dahindu. Ue, siusahaken kari enda enam klasis, tahun depan ka enam klasis, berarti 6 kali 5, oh, serser kerinana. Ue, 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 5 tahun, serser kari klasis idahi. Nah, jadi dung PI ke dalam enda kuat kita bas, e makana lit program unit PI, e maka gundari memperlengkapi pekabar Injil. Gelah la ngenca ku kalak Karo. Oh. Tapi sirencanaken, tapi gundari kita memperlengkapi denga. Nca enggo kari seh targetta memperlengkapi, e maka pengutusan. Pengutusan ku darat. Ue, ku darat. Sama enda penting, Pendeta. Lit piga kalak ngatakenca, "Gua maka GBKP enda kurang kal menginjil ku darat nina, bandingken Korea umpamana dengan utusna tah ku ja deba misionarisna." Ue. Kita me sibuk denga lalap ras internalta. Ue. Lenga si cubaken darat. Ue. Enda duana. Se gua kira-kira rencana unit PI kerna ku darat enda. Enda rencanata bas tahun enda lebe. Kita dalam tahap memperlengkapi denga. Oh, dung si e kari maka enggo ndarat. Ue, memperlengkapi pekabar Injil dan melihat ku ja pagi kita lawes, totoken. Ku ja pagi suruh Dibata. Oh, gambaran lenga lit, Pendeta. Bage Paulus lah, ku ja pagi nda Kesah Si Badia. Adi programta sisikapken saja denga lebe persikapenta. Adi enggo pagi sikap, sipindo pagi Kesah Si Badia. Apakah ia pagi ku suku-suku si deban? Oh, me. Suku-suku si lenga terjangkau. Jadi adina da kam melala gundari permatanta enggo erdahin luar negeri. Oh. Ia da kam labo sitehise melayanisa. Iya. Adi pelayanan bana masuk kategori PI ke dalam denga nge, ntah PI keluar. Oh, payo-payo katandu, Pendeta. Lit piga-piga negara kari tahun enda sirencanaken kalak Karo diaspora nina, si lawes. Ue, tapi dengan backgroundna GBKP nai. Oh, atau ntah la pe GBKP kalak Karo. Oh, misalna? Jadi enda kari sangana SKMS pe enggo iputusken, maka irencanaken pagi terbentuk pos PI Jepang. Oh, Jepang lebe. Ue. Berarti nterem enggak warga GBKP Jepang ya, ri? Data sange enggo hampir kurang lebih 40 jiwa. Enggo terdata ntah? Terdata ja. Ih, wajib sada perpulungen. Ue. La ngenca i Jepang, bage pe pagi negara-negara si deban, si lit latar belakangna ia GBKP, tah pe kalak Karo, e pe pagi si rencanaken, bage si misalna pasti Malaysia mege, gua pe nterem kita. Ue, si enggo irencanaken kami bas sada periode enda ku Penang. Oh, Penang, sekaligus ertambar kalak jah melala me. Ue. Nah, jadi enda termasuk ia kari banci dua. Sada PI ke dalam untuk jemaatta, banci ka memang PI keluar. Oh, kalak si la GBKP. Si la GBKP. Ue, Penang enggo pasti melala kalak butuh mege, deba kak lu penyakit mekelek. Ue. Perlu ya penguatan-penguatan. Ue. Bage pe daerah si daerah Jambi, Pekanbaru, daerah Aceh, nterem denga daerah-daerah si lenga lit je GBKP. Ue, ka tuhu ma, melala nge provinsi lenga si sentuh, ari. Ue. Aceh lenga mo lit GBKP, ri. Aceh Tenggara enggo lit. Ngenca me. Ue, tapi Aceh Tengah bage ku bas lenga. Em kerja tota penjajaken lenga. Iya, iya, iya. Luar biasa. Ue. Jadi enggo sidat gambarenna lebe, perpulungen Tuhan. Uga persiapen si ilakoken unit pekabaren Injil enda. Ntah lit kari penungkunenta, misalna, banci arah kolom komentar ituliskenndu. Berikutna kari, i bas perjumpaan kami berikutna, jawapi kami kerina. Mungkin ntah lit usulenndu guna er-PI ku jenda, ntah lit penungkunenndu seputar pekabaren Injil, banci tulis bas komen. Malah masalah si jawab pagi ri, oh, banci. Lit penungkunen perpulungenta. Interaktif ia. Oh. Ue, gelahna kok, gelah langsung banci si follow up. Iya. Jenari Pendeta, lit genduari menara ntah i komplek Masehi, Menara 125, ma bage? Iya, Jubileum. Jubileum 125, begi-begi kami enggo ibuka jadi menara doa. Iya. Gua kira-kira, Pendeta? Ntah lit kalak ersura-sura ertoto, ras si debanna, gua kira-kira katawari ia banci reh ras si debanna. Iya. Jadi, man banta kerina perpulungen, i bas kita er-PI, tentuna doa endalah, enda napasna. Si penting namanya. Ue. Jadi, lit pepatah Tiongkok. Tapi labo bahasa Cina kuban. Pepatah Tiongkok. Maka kerja siangkan. Maka kerja siangkan. Terjemahkan tu saja lah. Terjemahkan bahasa Karo. Ue. Kurang ertoto, kurang erberita. Oh, ue. Makana iban pe 125 tahun. Ah me tanda-tandana 125 tahun museh Berita Si Meriah. Jadi ula lupa ya teman-teman, ula kerekap nduah, pajangen ngenca menara ntah mo ke. Ue. Lit ingan ertoto datas ah. 125 tahun, maka meganjang bana, gelah jah nari tatap ka belang denga ke firman peranin. Oh, ka tuhu me. Maka meganjang bana. Melala denga lenga si dahi. Lenga si dahi. Makana doa natap. Oh. Tatap ku ja. Makana doa enda lit dua aktivitasta. Sada kari je tim-tim doa kerina se-GBKP enda, enggo siban jadwalna peganci-ganci tiap wari. Oh. Ertoto ja. Ertoto, iya, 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 iya. Untuk mendoaken moderamen, klasis, runggun, pendeta, pertua diaken, emeritus, vikaris, detaser, keri topik doana gelahna. Si menginjil kerina japa pe. Bas ras pelayan Tuhan penginjil sedunia enda. Masyarakat Kabanjahe enda me ikut nge itotoken, Pendeta? Kerina. Sangap kita warga GBKP, ula kerekapndu keri la lit si notoken kam ya, asal tatapndu Menara 125, lit si notoken kam warga GBKP. Warga Kabanjahe. Ue. Jah tiap wari, Senin ngasa Sabtu pagi, enda peganci-ganci keri tim-tim doa. Ertoto. Ue, bahkan si Medan nari pe keri. Oh, enda kilometer 8. Oh, iya. GBKP kilometer 8, ia kari, adalah kari seminggu, sebulan sekali, reh ia ertoto. Ku bas menara. Ue. Bage pe banci sikataken man tim-tim doa, gelahna banci kontakna kami, gelah ban kami jadwalna. Ue, jadi kari bas layar handphone tenda, enggo cantumken kami nomor kontak PI GBKP, gelah banci kam koordinasi. Memang, oke? Oh, sada ka si unikna. Kita la ka ngenca onsite, Pendeta. Online pe, Bang. Lit ka tiap wari di luar Pulau Sumatera, ia Jakarta oto. Oh. La ngenca jenda. Jadi la jenda nca siban. Ue, misalna GBKP, tim doa GBKP Rawamangun, sapa kami? Oh, Rawamangun, dari je pe lit tim doa. Lit tim doa, ia seminggu sekali kerja jadwalna jah ia ertoto. Topik-topikna kari bagiken kami jenda nari. Seri bagi jenda. Ue, ue, ue. Maka banci ka nge sapa temanta, runggunta, si daerah seputar Jawa, Kalimantan, Sumbagsel, Riau pe, banci ka kontak kami gelahna ijadwalken kami waktuna. Berarti setiap wilayah pelayananta enggo lit kari menara artina doa ipenangkih, ma bage? Ue. Ya, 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 luar biasa. Si pertama, Pendeta, si peduaken, doa pemulihen. Ah, enda penting, Pendeta. Doa pemulihen, coba turiken. Doa pemulihen enda, da kam, Berita Si Meriah enda me erkuasa. Erkuasa nampati kita. Erkuasa megegeh, pepalem kita. Iya. Jadi, la ngenca kita doa sapaat ku datas, tapi kuasa doa enda pe lit gelarna doa pemulihen. Iya. Doa kesembuhen, doa pelepasen. Iya, iya, iya. Jadi di pemulihen enda biasana hubungan antara suami istri. Lit si enggo lanai mehuli, mai. Oh, ras anak-anak. Oke, enda doa pemulihen. Lit ka gelarna doa kesembuhen, enda banci si baba sakit penyakit. Lit keluargata sakit penyakit, si baba ku Tuhan. Misalna bicara ia rumah sakit, Pendeta. Iya. Arah WA saja pesehna man tim PI GBKP, "Tolong totoken orang tuaku i rumah sakit enda," nina. Banci kap si totoken ya, ri? Banci si peseh man perpulungen. Mungkin la ia ngasup reh bagi kata. Si la ia ngasup lewat media si, Iya, iya. Enda atau banci si kunjungi. Iya, iya. Enda termasuk si online ndai, ri. Ue. Saat nari, Pendeta, doa pelepasan. Iya, coba turikenndu, Pendeta, pelepasan enda. Saat aku melala si nungkun bangku, katawari kami banci reh ku menara doa, ntah menara 125 enda, lit semacam sura-surana ilepasken arah kuasa si dekah, si gelap. Iya. Untuk pengantarna lebe, doa pelepasan enda, enda erkiteken enggo bengket kuasa gelap ku daging kulata. Jadi ia la terpulahina sendiri, uga nge kira-kira. Kalak si enggo teriket kerna kuasa gelap, ia lanai banci ngelepasken diri sendiri, erkiteken lit kategorina, Pendeta. Si pertama, ia banci enggo kuasaina pikirenna. Si peduaken enggo kuasaina daging kulana. Si peteluken enggo rasukina. Iya, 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 iya. Contohna bage enda ikuasaina pikirenna. Enda bage Petrus pe pernah ikuasai Betul. pikirenna. Ngenca ikuasai dagingna. Biasana bage si la banci ngerana erkiteken selukna ndai. Bage nande si 10 tahun enggo bengkung. Ue. Biasana dikuasai dagingna, berubah jadi pinakit. Nah, jadi si peteluken enggo irasuk. Gua nina akapndu ngelepasken bana adi kuakapndu enggo mbas roh jahat enda. Oh, labo, enggo lanai banci ndarat, wah, si lalap. Ue. Irasuki gelarna. Ue. Jadi, si telu enda, enda igelari doa pelepasen. Oh. Doa pengusiren. Berarti da kam, penting kal informasi si pesehndu e. Mungkin lit nge perpulungenta GBKP si bage penggejapenna sangana. Ue. Jadi, informasina, Pendeta, uga maka banci masuk, memang bage, erkiteken isiban dalanna masuk. Ue, kita nge enda lebe ngizinken sama bage. Ue, misalna, pernah kita ipangiri. Pernah lit si pan si inem. Iya, iya. Pernah sialoken jimat. Pernah kita ertambar ku guru. Atau pernah kita nembah-nembah ku berhala. Iya. Atau sitama tahan daging-dagingta. Kerina aktivitas praktik-praktik kuasa gelap, ah me pintu masuk gelarna. Si izinken nang lebe maka enggo banci bas. Ue. Jadi enggo bas lalap. Enggo bas. Oke, jadi roh jahat sebelum ia pelawes, ia nggit ndarat. Sabap sangana lit kesempatenna masuk. Oh, kam nuruhsa aku ku rumah nina ri. Ue. Kam kalah mpelawes aku, ue, bage gelarna mikir. Jadi, kesaksianku bage, Pendeta, aku 3 bulan pemulihan pelepasan. Sanga kam kuliah. Masuk sekolah pendeta langsung tergoncang. Sanga la ngeteh. Berarti sebelum enggo Enggo lit. Enggo lit me. Erkiteken opung kami pernah ia ban ritual. We, we, gelarna kalau si dengkah mah biasa. Oh, we, pernah ketika sakit, ilona guru, ipir-piri, bereken apaan? Bage pe tiap tahun bereken ka, lit ka manuk untuk Oh, we, we, roh nenek moyang. Oh, si cibalken ka bana, Oh, we. Bapa pe lit pernah lit cimat harimona. Nah, dia pernah kerasuken, erkiteken orang tuana pe pernah lit tan kebalna. Jadi orang, jadi orang, nah, dia bapa pe lit kuasa gelap, terikat kuasa gelap, bage pe kami pe ikut secara tidak langsung. Anak-anakna re. Oh, arah sada enda, lau si kuidemah ndai, cimpa si kupanah ndai, enggo mengasup roh ndai. Maka sangana sekolah pendeta, telu wari denga aku abis sabda, enggo langsung berontak. Bisa merawa mah. Selama la gejap. Bage, jadi, belakang perpulungenta, lit kuasa gelap bas dagingku la tehna. Oh, tapi we, baca la tehna ndai. Bentuk-bentukna lit, pendeta. Mungkin danak marenda ia tambari la tehna mah bage. Ue. Rusur ia. Sadar ia enggo kuas mah. E maka dampakna si kalak terikat kuasa gelap, pendeta. Ia si telu enda ia la suka, pendeta. Ya. Ertoto malas. Rende la semangat. Dengar firman pe la semangat. La gelah, salah sada penyebabna makana malas kalak pulung. Wes kegiatan-kegiatan gereja ri. Adi e kap makana adi menurut penelitian si iteliti kami bas studi S1 ras S2, pendeta, makana e lit sada faktorna. Lit salah sada si. Salah sada faktor labo kerinana, erbansa jemaat la ku gereja. Maka i ja kuta-kuta si megegeh ia, sedekah mesera bertumbuh je perpulungen ma. Ue. Kemalasan enda ndai ngeri. Ue, labo lit dia semangatna ersembah man Dibata. Iya, iya, iya. Em kari ikataken doa pelepasan. Carana cukup sada si pertama pengakun. Arah si bersangkutan. Ue, aku kena si peduaken benda-benda jimat-jimat rinana ibabana. La itutung. Maka dung sada enda iakuken man Tuhan. Jadi bas pengakun enda kuasa gelap e la ceritahan. Iya. Bas pengakun bage kuasa gelap e la ceritahan. Jadi dengan enda, si ban lebe pembukanna, mana tahu kari kurang mendalam akap perpulungen, ma mungkin nge kam tenah kena. Apa ku runggun pamana mereken seminar seputar okultisme bage. Nah, kam kita keterbatasan waktu. Oh, iya, iya, iya. Mungkin pemirsa pe la banci langsung, mana tahu lit terpikir ia bagenda, gua bicara setengah saja pendeta, erban ceramah ku runggun nina, banci kari arah nomor ndai saja hubungi kam. Banci, banci pendeta. Mungkin lebih jelas akap atendu kekelengen Tuhan, si tenahken tim PI Moderamenta, gelah banci langsung melala penungkunenta bage, coba programkenndu 2026 enda bas runggun-runggunta, gelah banci iaturken waktu tim PI Moderamen guna ndahi kita. Si deban kena rekap si penting kal, soal jadwal, Pendeta. Mana tahu ersura-sura ia ku jah, cukup hubungina saja kam, bage? Iya. Jadi kari, waktuna fleksibel, jadi mulai Senin ngasa Sabtu banci kita kontak. Senin Sabtu. Ja kari waktuta banci, tapi enda kari banci, nin apa, adi untuk tim doa enda kari kan tiap wari. Tapi untuk kari doa pemulihan, doa kelepasan ndai, Bagusan komunikasi. Komunikasi, jumpa tingkat dua kita. Oh, berarti ya lantai dua bas Menara 125. Lantai dua. Jadi teman-teman, enda informasi man banta, mbue denga kita langa meteh. I bas periode Moderamen si sekalenda, enggo cukup lengkap ibahan gerejanta, pendeta-pendeta tugas khusus si membidangi erbage-bage kegiatan. Misalna, adi kam seputar pekabaran Injil, ntah pe pelepasen, okultisme, hubungindu saja pendeta enda. Ntah lit kam si secara beban psikologi, konseling atendu, lit ka nge tim pastoral GBKP. Iya. Jadi melala si enggo isikapken. Seputar diakoni lit unit diakaro si piga-piga wari si lewat enggo sibahas. Unit pengembangan ibadah musik gereja pe lit. Jadi cukup lengkap. Maka simanfaatkenlah, bage. Iya. Biar melala langa meteh. Payo, payo. Si deban, kai denga akapndu si perlu ieteh warga GBKP seputar dahin Pekabaran Injil? Iya, jadi si penting menurut kami, Pendeta, bas unit Pekabaran Injil enda, uga ia kari bas tim klasis, tim PI klasis. Oh. Makana perluna iperlengkapi seksi PI bas runggun-runggunta. Lebe tahap pertama lebe me. Em lebe si pertamana kal kap kami si pentingna, gelahna terbentuk min tim PI klasis ras seksi PI bas runggun-runggun. Erkiteken bagenda. Erkiteken adi aktivitas PI lanai lit, Iya. Bas runggun-runggunta, gereja kurang semangat. Pas, iya, iya, iya. Sebab adi la gereja enda ermarturia, la erberita, ia seri kal bage kita bas kerajaan Dibata enda, Pendeta. Jadi kita nggeluh bas kerajaan Dibata, gereja enda kan kerajaan Dibata. Tapi la kita nggit pebelangken kerajaan e, mangani berkatna nca kita. La kita ndai ersaksi kuja-kuja pe me. Kerajaan e la erbelangna. Weh, weh, weh. Jadi kita tading bas kerajaan surga, bas doni enda, bas gereja, dahinta nari kari ngenca mangani berkat. Oh, weh, weh. Adi la kita erberita. Emaka kerajaan e la erbelangna. Emaka arapenta, tetep runggun, i ja pe kita ringan, ibentuk seksi PI. Oh, e lebe tahap pertama si wajib. E lebe, gelahna, lenga gia kari ndarat, perpulungenta si la aktif e pe. E lagi lebe memang. Maka la pe ia aktif e, erkiteken la nggeluh Berita Si Meriah e bas dirina. Emaka banci kari ilakoken PI personal, PI kelompok. Jadi sicatat ya pesan man runggun-runggun lebe, bage pe kelas. Ue. E kap kami si pentingna, Pendeta, erkiteken adi runggun-runggunta la lit seksi PI-na, percakapan PI-na pe la lit. Si pasti kam lebe bas kantor pusat enggo siap memperlengkapi e mage. Ue. Ue. Turiken kami dada kam, tugas kami e maka memperlengkapi. Ue, e kin tugas utama re. Ue, memperlengkapi. Gelahna adi kami piga ngenca tim bas unit PI GBKP. Arapenta tahun ku lebe enda, bahkan setiap pribadi pe situhuna, Pendeta, ia bertanggung jawab beritaken Injil. Iya, enda si penting nari. Ue. Bahwa jemaat misioner, memang jemaat misioner. Kerina kita bertanggung jawab nehken Berita Si Meriah enda. Ue, tapi uga carana e, mulailah dari tim PI klasis, tim PI, seksi PI runggun. Dungna kari enggo pribadi-pribadi pe enggo banci iperlengkapi. Bagenda, Pendeta, da kam piga-piga tahun si lewat lit ka nge eta erberita nina ndai sanga si ndai. Oh, evolution, iya. Oh, e pe tetap denga kari ilanjutkan bas program PI. Iya, jadi kita bas memperlengkapi, kata memperlengkapi ndai akan terus bekerja sama dengan badan-badan pekabaran Injil. Bagian dari memperlengkapi, mah. Iya. Apai kari si ibutuhken perpulungen, ibutuhken klasis, kita akan bekerja sama untuk memperlengkapi sesuai kebutuhanta. Iya, iya. Arapenta ku lebe enda, la ngenca kita hanya menikmati berkat Tuhan, tapi kita pe harus beritaken berkat Tuhan, e maka keselamatan. Iya, iya, iya. Oh, jadi menarik ya. Kepeken melala denga kal hal si sedekah enda la sieteh kepeken seputar dahin-dahin pekabaran Injil enda. Iya. Jadi bagenda, Pendeta, sehubungen ras detaser kai kira me lingkupen dahin kenda nge, labo? Iya. Jadi khusus detaser pe, e masuk ku bas program penempatan detaser ras pelayananna, enda masuk ku bas program marturia, bas unit pekabaran Injil. Oh, oh, oh. Nah, jadi detaser, i ja pe ringan, sebetulna ia e maka utusen ku perpulung-perpulungen guna mengembangkan perpulungen, terkhusus dahinna e maka beritaken Berita Si Meriah. Ah, enda me intina ri, Ue. Detaser e. Iya, iya, iya. Erkiteken Berita Si Meriah, kari bansa makana meriah perpulungen e. Ue, ue, ue. Ue. Berita Si Meriah, serban semeriah, memang meriah e pertumbuhan. Memang Injil e berita si sukacita, memang sukacita. Enda melala gundari, lanai lit sukacita bas ia, e kape makana. Ue. E makana enda kari lebih lewat 200 detaser. Oh, enda SK-ken i bas Januari enda. Ue, Januari enda kari SK-ken. Toto kita maka detaser 200 enda akan memberikan dampak perubahan, bahkan peneguhan, bahkan memberikan semangat man perpulungen kerna Berita Si Meriah. Iya, jadi enggo gedang kita ngerana, Pendeta. Lit denga kap kira-kira si tading si perlu ipeseh man teman-temanta ope si tutup? Iya, jadi i bas kami bas unit pekabaran Injil, bagenda me lebe, secara spesifik pagi untuk bagin-baginna, enda banci kari kita diskusi, sharing, bage pe interaktif, ntah lit kari penungkunen ndai. Banci denga kita beri, adi lit penungkunenndu, banci denga siban edisi berikutna percakapen ras tim PI, mungkin melala denga kal si jadi penungkunenta, bage. Iya. Ntah si peduaken gelah enggo jelas kal akapndu, banci kang tenahkenndu tim enda ku runggunndu masing-masing. Iya. Kau kak lebih spesifik kari masalahndu bas runggun e, banci pecahken bersama seputar okultisme misalna, seputar pemulihan, pelepasan, ras si debanna bagi si turiken pendeta ndai. Iya. Jadi sekalenda, sebagai awal enggo me siakap cukup lebe ri. Oe. Berikutna kari banci si aturken waktu adi lit denga mbue penungkunenta. Menarik me oge teman-teman kepeken, mbue kal pelayanan-pelayanan bas gerejanta si langa sieteh, tapi kepeken luar biasa kal siarapken berdampak ku perpulungen. Jadi bujur pendeta, enggo sikapkenndu waktundu ngerana-ngerana ras warga GBKP. Ya. Kari enggo cantumken kami nomor kontak pendeta enda ras banci kam konsultasi soal ndigan kam reh, ndigan ertoto, ntah ndigan pendeta enda banci ndahi perpulungenta kerina. Bujur ninta, bage me kuakap si peseh salamta man warga GBKP. Oh, kami i bas Marturia lit salam kami. Lit kepe salam. Oh, Peseh pendeta juga salamna. Iya. Jadi, kalian Tuhan, i bas kami lit salamna, e mekap, salam Marturia, tetap erberita. Oh, salam Marturia, ras-ras tetap kita. Erberita. Iya, iya. Salam Marturia, tetap erberita. Tuhan Yesus memberkati. Mejuah-juah man banta kerina.